Tini Tipra Mothani bwkhaktwi kaisa awareness program khlaijakha Halodia VC ni bising khopjak Rangitila amchaio. Panda paimani yagulo 4 family ni 12 voter Tipra Motha banner romkha. BJP bodolno yakarwi borokno lamsogwi nahakha TWF ni GS Gita Debbarma, 29 Krishnapur Block President Mahendra Debbarma, Halodia VC ni Chairman Budrai Debbarma, 29 Krishnapur Working President Ashok Debbarma khobwi joto Tipra Mothani atongsong. Paithago TWF ni GS borom gwnang jwk Gita Debbarma kok narakha. Naitongdi choyakarwi chini Hamkrai TV. Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ki! Bubagra ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Hambai. Tini 13 tarik March 2026. Tini 11 Maharanipurni bisingo kwlainai, 11 Maharanipur Teliamurani bisingo kwlainai Halodia VC, ward number 4. Tini o jaga chini Tipra Mothani wngwi kaisa chikonsa awareness program. Kintu o jaga awareness program hwnphano o jaga tini chini char family ni 12 voter Tipra Motha o BJP yakarwi joining khlaikha. Kok khai obo si chini Tipra Motha bwskango election tongo, aboni bagwi Tipra Motha o borok twma awareness program wngthung, twma goods distribution wngthung, wngya khe bo twma bazar sobha wngthung, wngya khe bo twma jonosabha kotor wngthung, joto jagano kisa kisa chwng jesa khe phano joining program wngwi tongo. Kunu kunu jaga chwng khulukya, kunu kunu jaga khulugo. Hwnkhe kok khai obo si Bubagrani naharmani belai kheno keple Tiprasani bagwi totally Tiprasani bagwi 100% bini samung khlai tongmani bagwi chini je onno kubun party o kubul tongnai chini khajani takhuk bukhuk song borok twrwk twrwk bujio tei chini party o borok joining rwphaio hai se. Borok joining rwphaimani bagwi chwng Tipra Motha wngwi belai kheno borokno Bubagrani warrior chwngwi borokno kha kaham bai yachakha. Borokni jekunu somoyo bipod apod, suk duk borok bai tongnani bagwi chwng Tipra Mothani joto warrior joto ongikar boddo. Tini no joining wngya khe bo awareness program o phai sok paikha chini o jagani VC no twi dului tongnai chini takhuk Bodarai, basically bini netritwo no obo tini wngwi tongo. O local ni netritwo tongo chini Bodarai, chini takhuk Sondi, tarpore chini takhuk Don Kumar, aboni pore tongo chini Mohendro, chini Ashok, chini Sopon, borok jotono Tipra Mothani active warriors. Aboni bagwi i 11 Maharanipur seat belai kheno tabuk positive wngwi tongo, kaham wngwi thangwi tongo. Chwng kebo o jaga bwkha thwinani kwrwi, bwskangni sudu somoini opekha se tongo chwng hai se. Hambai.